Alotooma Turkan ngikaru ngulu, kiachamikina ngide lu pesurunit isomaate. Nakadakar ayong eya kang katoboar raia, arai ayong ikoku nipelem peseni achamikina niti keutario. Taanyuneta robo ngitunga adakar kosi taanyuneta ngibaren. Ani kolong ebuni eron lo kolong epocho alonyang, ngesi kolong kayauni alosukul. Alosi jik atopuno jik akilas ngina atoloma alonyuma, kainakin ngaka akile atobongo nawi. Nabo esaa lo apaaran abu, tolema ka akimuj tobongo nawi, kwa hivyo pesoma ayong. Toruwor jik asubi kongina karibu a ngirwa lukookaalak. Ani ngikine alomari jik losukul, kerum headmaster ache kwaar niti apuni anaklas. Abu kolong angarai akimuj ngesi abunit alemar. Ani ana ngulu lodwar, tamasi ama apakang, abongi nabo raia. Ikokini ikoku eanyunit ngichan, kimiekisi ikoku en alomak losukul. Katogielak katoriko apakang. Katogielak eworu lo ekingaren, amuk na ekingaren, ka ekitab. Katorikor kolong ayong Nakwamekoi Primary. Ani kolong alosi alorugumo, ataam na ekingaren emam fees, eboikin. Kotere atarau ayong namba na ekingaren, number 1 anaklas kang, abu asistait, itwaan be Sister Juliet. Abu kitasakak sua sponsor sua ngade ngauni. Vegetables. Sorghum is also food crop. Yes, sorghum. Na secondary, erichakin jik atorumo. Bas, tolot robo kolong jik university Egerton, tolot Moi University. Tobongo nabo Moi akifanya masters. Ngakiro naajokak na engolik ayong alotooma ayong akisomat ngesi atamar, arai aberu na asomit aloturkan. Ajokis a ngide eloose losukulio lu eperenio losukulio ngesi atamar aanyunete ngide ngulu aanyunete alolom na isomaata nakware. Ngiche de, emam tani ngakech ewiyei emam ngatiang, emam ngalaitia. In that way, it is circular. Kengarak ayong akiswam, akingolikin tooma tani community. Ka akimin etau lo akingarakin community. Topedo community daang akiyen epite lo epedorete akingarakin ama eyere kech. Arai Susan Nakatokang Naapolon, itwaan ni ikoni ayong. Esukul vile nakolong alomara ngesi katelema ayong dang, atorumo ayong dang ka esukul. Kilakarikina sua kotere alotor Susan losukul, kingarak sua ngitunga luche. Kotere kilipanakini sua school fees. Kama sua ngitunga lu a familia, ikoni ayong ilope, alakarikina noi alotor Susan losukul kotere. Apedori atan tokona, apedori katanyarae ayong. Tamarae, ama ka ngesi tani atamar esibit iyong ngakiro nuku itemokino kesubakinea. Kwa hivyo aminene natukisio, na itekenere ngakiro ama na ianenere ngakiro. Na tani alo Turkan, tani a Nairobi daang, kanyanaarario natukisio. Ibore nipeng epedori itwaan nipeng isomat, ama aberu napeng isomat, tanyarae tolot. Ngesi cha ebiyore sua, ngide lu pesur echamikina cha kechi daang tolomasi jik losukul, taanyuneta kechi daang nafasi na ikoni ngina. Nakolong kangarakina esukulu, etia tokona etich lo arai ekang, ayong ilope. Aanyuni emushara lo arai ekang. Iyokini bo kolong awi nati ajokon daang, iyokini ekile loajokon. Karikit tokona eche erai aitik ewopitor ngachara wache.